oĩ hag̃uáicha ñanendive hína mbo'ehára David Galeano Olivera ha nde kargoitépe aheja mbo'ehára ikatu hag̃uáicha jaikuaami pe guarani rembiasa, la historia de la lengua guarani. Néi, aguyjeete mbo'ehára Elvira, peteĩ maitei horyvéva ndéve ha opavavete Facultad de Derecho Universidad Nacional de Asunción, Coronel Oviedo pegua, ruvichakuérape, mbo'eharakuéra, temimbo'ekuéra upepegua, avei ko ka'arúpe oĩva hína ko ñandatýpe, jahecharamo pe guarani ñe'ẽ jasy ha pe guarani ñe'ẽ ára, mes del idioma guarani y día del idioma guarani. Ha péa reheguángo ápe mbo'ehára Elvira ndive roñomongeta kokuehe ha rog̃uahẽ peteĩ ñe'ẽme péicha ikatu hag̃uáicha jaiporavomi umi mba'e iporãvéva ha ivaivéva ohasa va'ekue pe guarani hembiasakuépe ko'ag̃aite peve. Ha jaikuaaháichango ko guarani apeguarema voi, ndaha'éi ou va'ekue ambue tetãgui. Umi español-kuérango og̃uahẽ ko ñane retã rupi ohasa jepe va'ekue 1524-pe, 1527 ha upéi katu oñemopu'ã pe táva Paraguay 1537-pe. Ha upe guive oiko pe jehe'a español-kuéra ha guaranikuéra. Ha oĩ peteĩ marandu opyta ku upérõ guare ajéva pe kuimba'e omomemby umi kuña guaraníme ha oho hikuái ajépa ha oheja umi mitã ha umi mitã okakuaa isy poguýpe ha isy guarani ñe'ẽhára ha mba'e ojehu ha umi guarani mitã'ikuéra oñe'ẽ guaraníme noñe'ẽi España ñe'ẽme ha pe sy guarani rupive pe guarani imbareteve jey upéramo ha upéi katu tenondemie oty 1600 rupi og̃uahẽ ko ñane retãme umi pa'ikuéra, apytépe jesuita, franciscano, dominico, mercedario, ou ko'ápe omyasãi hag̃ua pe Hesu Kirito ñe'ẽ, ajépa, pe cristiano reko. Ha jaikuaaháichango guaranikuéra oguereko pe ijeroviapy teete, pe religión imba'ekuérava. Ndaha'éiva pe cristiano reko, ndaha'éiva pe religión cristiana. Ha heta oñeha'ã hikuái umi pa'ikuéra omyasãi hag̃ua pe Hesu Kirito ñe'ẽ ha ikatúi ojapo hikuái upéva, nog̃uahẽi ha'ekuéra umi ñande ypykuéra guaraníme. Ha jepy'apy reheve osẽ ojerure hikuái huvichakuérape ikatúnepa oipururangue castellano oipuru hikuái guarani. Ha oñemoneĩ chupekuéra. Ha upégui oñepyrũ oñembohasa oĩmíva guive pe Biblia-pe, Ñandejára Ñe'ẽme, oñembohasapaite guaraníme. Ha peichahápe oñemoheñói ñe'ẽ pyahu guaranikuéra ndoikuaáiva. Umi apytépe oĩ peteĩ ñe'ẽ ko'ag̃aite peve ijetu'úva chupekuéra ha'éva pe pekádo. Pekádo guaranikuéra ndoikuaái. Ha amo ipahápe ojejuhu peteĩ ñe'ẽ ojoguanungáva pe pekádope. Oikũmby vai vaíva umi ñande ypykuéra ha oipy'apýva chupekuéra. Ha ombohéra hikuái pekádo angaipa. Ánga, alma, ai, putrefacción, podrido, podrida, pa, totalmente. Ha pe añoitépe ha'ekuéra omomba'eguasuvéva pe ã, ja'éva ñande pe alma. Ha pe ãngo tĩg̃ua. Ha péango umi español-kuéra ndikatúi ombohyapu, jaikuaaháicha castellano-pe oĩ pu'ae jurugua año, A, E, I, O, U, ha ndaipóri umi tĩguáva. Ha upe hague rehengo ombojoja hag̃ua vai vai pe guaraníme hyapuháicha oñepyrũ hikuái he'i ha'ekuéra ánga. Upégui ou pe ánga, jeva péva cristiano rekópema oje'e pe ánga, ja guaraniete pe ã. Ha péicha okakuaa oho ajéva pe guarani puru cristiano-kuéra apytépe. Ha upéi oñemosẽvo umi pa'ikuéra jesuita-kuéra ko'águi, oiko peteĩ mba'e heta tapicha ko'ag̃aite peve oikuaaséva mba'éicha rupípa. 150 años ohasa. Ha oñemosẽ hikuái umi jesuita-kuéra ha oñemosẽvo iporã ramo'ãngo umi guaranikuéra opytapa hikuái ogaguasu itágui ijapopyréva ha'ekuéra voi omopu'ã va'ekue. Iporãite ramo'ãngo opytapa rire hikuái upépe ha amo hapópe ha'ekuéra osẽ oho jey ka'aguýre. Ha péva ohechauka ñande guarani hekoka'aguyha, ndaha'eiha tapicha ñandéicha oikóva óga kakuaápe, ñande jaguerekoháicha ajépa. Ha'ekuérango pe hekópe oiko ka'aguýpe, heko ka'aguy hikuái. Ha neĩ, péicha ohasa umi ára ha 1811-pe, jaikuaaháicha Paraguái ñane retã rérape ajépa umi ñane retã oipysyrõséva, umi ñane retã omosãsosẽva, omosãso. Péva pe ojaposéva hikuái umi apytépe Gaspar Rodríguez de Francia, Fulgencio Yegros, Vicente Ignacio Iturbe, Pedro Juan Caballero, ha peẽ penemandu'ave hína umi ambuéva rehe. Ha'ekuéra oñembyaty ñemi jepi ha peichahápe og̃uahẽ peteĩ ñe'ẽme omosãso hag̃ua ko ñane retãme. Ha ojehu upeichaite. Ha pe ñe'ẽ ñemi santo y seña oje'éva, ojepuru va'ekue upéramongo guarani ñe'ẽme avei. Upévare oĩ heta imandu'áva ha he'íva jepi guarani oĩ jeýma kuri Paraguái isãsóramo guare. Ha upéi ojupi umi ñane retã pyahu ruvichakuéra apytépe Gaspar Rodríguez de Francia. Hetaite mba'e oje'éva hese ajépa iporãva ha ivaíva. Ág̃a Francia oguereko peteĩ mba'e neporãmbajepéva guarani ñe'ẽme g̃uarã. Mba'e iporãvango ha'e oipuru pe guarani. Ndaipóri voíngo ambue ñe'ẽ upéramo, avave noñe'ẽ inglés-pe, francés-pe, sa'i oĩ oipurúva castellano, ha guaranite voípe ojeipurúva ha Juan, Francia omombareteve, ombotývo pe ñane retã rembe'y. Ja avave ndikatuvéi oike ko'ápe. Ha upeichahápe imbarete pe guarani, ha'e voi ohai umi ipoguýpe oĩva amo ñane retã rembe'ýre ha ombohasa chupekuéra marandukuéra guaraníme. Ha Francia poguýpe ñaimérõ guare avei Anastasio Rolón, peteĩ karai katupyry mba'epu apohára, músico, Karaguataygua omoheñói va'ekue pe tetã purahéi, ha'éva pe himno nacional. Péva ha'e pe ypykue ko'ag̃agua ipyahúva hína, pe ko'ág̃a japurahéiva péva Reinaldo Julián Decoud Larrosa rembiapokue. Ha hetave mba'e apytépe umi mokõi amombe'úva peẽme, Francia oiporu jepe guarani ha avei pe ñane retã purahéi guasu ypykue, pe Francia oĩrõ guare ko ñane retãme omotenondérõ guare ñane retãme. Upéi ojupi Carlos Antonio López ha upe rire oúma pe ñorairõ guasu avei ita'ýra Francisco Solano López omyakã ko ñane retã pe ñorairõ guasu Argentina, Brasil ha Uruguay ndive jaguereko va'ekue. Ha upérõngo oĩ oĩma va'ekue voi umi tetã oúva ñande ári, umía ruvicha apytépe oĩma va'ekue voi he'íva ñande ñambogueséramo ko Paraguái ko yvy ape árigui, ñahundiséramo, jajukaséramo Paraguái, tekotevẽ jajukarãe guarani. Ha peteĩva he'íva'ekue péichango Bartolomé Mitre, Argentina ruvicha, pe ñorairõ guasu oñepyrũ mboyve. Ha mba'e ojapo López? López ikatupyry, iñarandu ha oñepyrũmi rehe pe ñorairõ. 1867-pe ohenói umi tapicha ikatupyryvéva guarani ñe'ẽme. Umi apytépe oĩ Juan Crisóstomo Centurión ha Luis Caminos. Ha he'i chupekuéra, Aipota pejapo chéve peteĩ achegety, peteĩ abecedario guaraníme. Guaraníme jahai hag̃ua umi kuatia haipyre. Kuatia haipyre umi periódico osẽ va'ekue upéramo. Ha umi apytépe osẽ Kavichu'i, El Cacique Lambaré, El Centinela ha La Estrella. Ha Ha umívape puruvépe Kavichu'ípe ha Cacique Lambarépe. Ha pépe umi ohaíva, ohai hikuái omopu'ã hag̃ua, ombohetia'e hag̃ua umi ñane retãyguávape. Ha upekuévo avei oñembohory hag̃ua umi pytaguakuérare. Ojapo hikuái ñe'ẽpoty ha umi ñe'ẽpotýpe oñe'ẽreity hikuái, ojeity umi brasileño, argentino ha uruguayo ári ha oñembosarái hesekuéra guaraníme. Umi apytépe oĩ peteĩ che chemandu'a jepi hérava Ka'i Jagua ha Mbopi. Ha pe oñepyrũhápente ha'éta peẽme mba'épa he'i. Mbohapy aña rymba ko yvy ári ndaje oĩ, ojoguáva ha'anga Ka'i Jagua ha Mbopi. Pero segundo el Ka'i, Bartolomí Mitre Jagua, Venancio Flores Mbopi, la Triple Alianza-gua. Ha'ekuéra ombojoja umi mymba rehe umi ambue tetãmegua ruvichakuéra. Ajépa. Ha upéi oiko, oikopa rire pe ñorairõ, omanóvo López, primero de marzo de 1870, ohasa peteĩ arapokõindy, una semana, ha péa upépe oñenohẽ peteĩ kuatia umi brasileño-kuéra oñemomba'eva'ekue ñane retãre, onohẽ peteĩ kuatia he'ihápe hikuái pe tekotevẽha oñembogue pe guarani mbo'e, guarani puru mbo'ehaokuérape. Ha onohẽ peteĩ kuatia he'ihápe anive hag̃ua ojepuru guarani mbo'ehaokuérape, mitã'i mitãrusukuérandi. Ha upe arapykuere, pe ñorairõpa rire, ñande jaikuaáma hetaiterei mba'e vai ojejapo va'ekue guarani ñe'ẽ rehe. Oĩ heta tapicha oikoséva mbo'eháraramo, oho va'ekue Argentina-pe oñehekombo'e. Ha umía oukuévo ko ñane retãme ogueru hendivekuéra peteĩ ñe'ẽ pyahu, guarango. Guarango. Oñe'ẽva guarani guarango. Ha guarango amo hapópe he'ise itavýva, hekoky'áva, ha ikachiãiva, hekoka'avýva, okarayguáva. Umi mba'e vaieta umía rehe oñembojoja pe guarani ja'évo guarango. Ha hi'ári ndaha'éi guarango añónte pe ohendukáva hikuái. Umi mitã'ikuéra, mitãrusukuéra ojejuhúva oñe'ẽramo guaraníme hína umíape, umía rehe ojejahéi ha ojejurupete, jurupete. Péva pe guarani osẽ pe ñande juru rupi ha upévare oiko pe jurupete anive hag̃ua oñeñe'ẽ guaraníme. Ha oĩ avei heta tapicha mitãmimi, mitãrusu oñesũ va'ekue guaraníme oñe'ẽ hague rehe. Ha hetave ambue jejahéi. Péva pe ñorairõ guasu rire, ág̃a pépe umi kuña hembýva ha hetavéva upérõ kuimba'ekuéra haimete ojejukapa, umíango imembyjey hikuái, heta imembyjey hikuái, ha ha'ekuéra mba'e ñe'ẽ oipuru, umi kuñápa oñe'ẽ italiano-pe, oñe'ẽva francés-pe, oñe'ẽva portugués-pe, nahániri. Umi kuña umíango oñe'ẽ guaraníme, ha guaraníme jey ohekombo'e imembykuérape. Upévango Francisco el Papa akóinte ohecharamo kuña Paraguáipe, la más gloriosa mujer de América he'i oĩngo, ha ndareíri, oikuaa porãguivo he'i. Ha upéi jaike jey pe ñorairõ Bolivia ndive. Ha pépe oĩ jeýma peteĩ tapicha katupyry omotenondéva Paraguái ñorairõharakuérape, ha'éva José Félix Estigarribia. Coronel José Félix Estigarribia ha opakuetévo ojehupi chupe pe ijyvatevehápe, oiko chugui Mariscal José Félix Estigarribia. Ha 1933-pe Estigarribia onohẽ peteĩ kuatia he'ihápe Paraguái oiporutaha imba'éramo guarani ñe'ẽ pe ñorairõ aja, idioma del ejército paraguayo. Ha pépengo hetaiterei mba'e, hetaiterei mba'épe guarani ñe'ẽ ñanepytyvõ, oipytyvõ ñane retãyguápe. Ñe'ẽ ñandénte jaikuaáva, ñandévente hesakãva, ha peichahápe umi boliviano-pe ombohesareapáva jéva. Ha'ekuéra ndoikuaái mba'e añápa, jepémo ijapytepekuéra oikuaamimíva guarani, hetaiterei oĩ peichahápe okañýva guarani purúpe. Ñandévo ko'ápe ko'ag̃aite ñande apytépe oĩ heta oikuaáva peteĩ ñe'ẽgui heta ambue ñe'ẽ ijoguaha. Ou va'ekue peteĩ norteamericano ndahi'aréi ha ou hague ha ha'e ohendu peteĩ pyhare peteĩ tapichápe he'íramo fulano oho ko'águi tuichaite ýre. Ha'e oporandu kuri mávapa ijuheiete ha hetaite y ho'u va'ekue. Ha upépe ojepukapa hese ha upéi oporandu che mba'épe ojepukapa cherehe. Ha che ha'e chupe upéramo ndaha'éingo y, Oje'éntengo péicha he'i chupe, ko'ápengo tuichaite ýre he'ise oka'úva. Ha he'i che, no puede ser, he'i che. Mi diccionario dice que borracho solamente es ka'u. Ha emombo pe nde diccionario ha'e chupe, pépe noĩmbái ha'e chupe. Ko'ápengo oka'úva tuichaite ýre, tuichaite lembúre, tuichaite tatáre, ijuru tata, umíva ha'epaite hína oka'úva ha'e chupe. Lo diccionario no dice, ha péarengo ha'e nde emombo nde diccionario ha'e chupe. Ha péango ñandénte ojapytépe jaikuaa. Heta jeýpe jaikoha rupi che ahendúva jepi tapichakuéra nde'iséiva mano. Ha hekovia jaipuru ñande reja, opoti, okali'u, hevipéma, ombojoja ikupy, oho Ñandejára pikétepe, ohejáma ikuchára, opurahéi himno nacional mesa ári, oĩ he'íva ajéva, ha umívango omanóva. Ha oimeraẽva ñande apytépe oikuaa. Ha umi mba'e joguaha oiko pe Cháko ñorairõme. Ha pépe oĩ heta ñe'ẽ pyahu oñemoheñói va'ekue, umi apytépe kurusu veve, pe avión, kururu, pe ametralladora pesada, mbarakaja'i, ametralladora liviana, león karẽ, coronel Franco, akã guasu, José Félix Estigarribia. Ndoje'éi héra ág̃a oñehendúvo guaraníme akã guasu, opavave oikuaáma péa ha'eha José Félix Estigarribia. Ha pe Cháko ñorairõ rire, pépe ae oĩ peteĩ temiandu pyahu guarani rayhupápe. Pépe ae oñepyrũ heta tapicha katupyry iñarandúva omba'apo añete pe guarani rehe. Ha upe guive pe guarani oñepyrũ okakuaa. 1944-pe oike guarani mbo'ehaópe. Péva pe mbo'ehao ypykue, péva pe mbo'ehao peteĩha oñembo'e hague guaraníngo ko'ág̃a héra Facultad de Filosofía de la Universidad Nacional de Asunción. Upéramo héra va'ekue Escuela Superior de Letras. Ha pépe oñembo'e guarani ha upe rire oñepyrũ oike ambue mbo'ehaópe, oike Colegio Nacional, Academia Militar, Academia de Policía, Escuela de Arte Escénico. Ha 1967-pe oiko peteĩ mba'e ndetuichapajepéva, ajépa. Pe guarani oike pe léi guasúpe. Upe peve guarani ndojehechakuaái noñemomba'eguasúi pe ñane retã léi guasúpe. Ha 1967 Reinaldo de Cula Rosa rembiapo mbarete rupive oñemoingékuri pe guarani léi guasúpe. Artículo quinto he'íkuri upéramo Los idiomas nacionales del Paraguay son el español y el guaraní. Artículo 92 he'i El Estado protegerá la lengua guaraní y promoverá su enseñanza, evolución y perfeccionamiento. Péicha he'i. Ha upe guive guarani oike léi guasúpe. Ha upévare avei ojeporavo va'ekue 25 de agosto ojegueromandu'a hag̃ua guarani ñe'ẽ ára. Léi guasu iñapysẽ ko ñane retãme el 25 de agosto de 1967. Ha heseve guarani avei oñemopyenda pe léi guasúpe, upévare guarani ñe'ẽ ára 25 de agosto. Ohasamive ha 1971-pe oñepyrũ mbo'ehára mbo'esyry Instituto de Lingũística Guaraní del Paraguay-pe. Ha 1973-pe, umi oñemoarandu va'ekue Instituto de Lingũística Guaraní del Paraguay-pe oike Universidad Nacional de Asunción, Facultad de Filosofía, Instituto Superior de Lenguas-pe, pépe oĩ Licenciatura en Lengua Guaraní. Oñepyrũ va'ekue 1973-pe. 1975-pe oñemoheñói peteĩ academia, Academia Paraguaya del Idioma Guaraní. Ha upe mboyve, 1920-pe, Moisés Bertoni omoheñói va'ekue avei a la Academia de Lengua y Cultura Guaraní. Ha ohasa, ohasa umi ára, ha 1992-pe Guaranígui oiko ñane retã ñe'ẽ teete. Pe léi Constitución 1967 guare, péva ojapo chugui ñane retã ñe'ẽ, lengua nacional. Ha 1992 guive oiko chugui ñane retã ñe'ẽ teete he'iséva idioma oficial, castellano yke rehe, ndaha'éi castellano rapykuéri, castellano yke rehe, upévare ojojava'erã castellano rehe. Ha péva pe ko'ag̃aite peẽ ne'ĩra jahupyty. Heta mba'e gueteri hemby ñande. 1994 guive oñepyrũ guarani mbo'épe tekombo'e myatyrõ, reforma educativa ja'éva, 1994 guive. 1900 ahasamiéta oikókuri peteĩ ñemongu'e mbarete ikatu hag̃uáicha osẽ pe ko'ág̃a jaikuaáva oñembohéva ñe'ẽnguéra léi, Ley de Lenguas. 1992-pe oñemboajévo pe Constitución Nacional oike pe artículo 140 ha upéichape oñembojoja guarani ha castellano-pe ojapóva mokõivévagui ñane retã ñe'ẽ teete. Ha upéi pe ipahaitépe he'i la ley reglamentará su uso. Ha péa ojehu hag̃ua ohasákuri 18 años. 18 años-pe ae péa oñemoĩ jey pe léi ikatu hag̃ua oñemoĩmbaite pe léi tekotevẽháicha, osẽ pe Ley de Lenguas. Ha péape ñande jaguerekóva ko'ag̃aite peve ha pe Ley de Lenguas rupive avei oñemoheñói mokõi mba'e, peteĩva héra Secretaría de Políticas Lingüísticas ha ambuéva héra Academia de la Lengua Guaraní. Hetave mba'e apytépe, ipahaitépe amombe'útava peẽme, ko'ág̃a ñande jaguereko pe guarani pyahúpe avei pe mba'e pyahu ko'ág̃a opavave jaipurúva, pe internet ja'éva España ñe'ẽme térã inglés ambue ñe'ẽme, guaraníme peteĩ pytagua, peteĩ alemán ombohéra internet ombohéra ñanduti. Ha pe ñandutípe ko'ág̃a ñande jaguereko Wikipedia, Vikipetã oje'éva chupe guaraníme. Pépe oĩ heta marandu ikatúva peẽ peichahágui pejeporeka ha pépe peike hag̃ua peikuaámante'arã guarani. Pépe peikereíta ndapeikuaáiramo guarani. Pemoñe'ẽkuaárã guaraníme ha pehaikuaarã guaraníme pépe peike hag̃ua. Ambue mba'e pyahu avei jaguerekóva pe kundahára oje'e chupe guaraníme. Kundahára he'ise navegador. Ha ñande jaguereko ko'ág̃a pe hérava guaraníme Aguaratata ha péa inglés ñe'ẽme Firefox, Fire fuego, Fox zorro, Mozilla Firefox. Ha péa oñembohasapaite guaraníme ha péa jaguerekóma avei umi tembipurueta apytépe. Ha ñaikotevẽ jave ikatúva jaipuru ha peichahápe ñamombareteve pe guarani, pe guarani rekove. Ha ipahaitépe iporã avei ñanemandu'ami Facultad de Derecho peẽ peimehápe ko'ág̃a pe ajoguaha avei hetaiterei mbo'ehaovusu ko'ág̃a ombo'ehápe guarani. Ha pe mba'e iporãvéva oñembo'eha avei mbo'ehaovusu universidades oĩva ambue tetãme, Argentina, Brasil, Bolivia, Estados Unidos, España, Francia, Italia, Alemania, umípe oñembo'e ko'ág̃a guarani. Ha péa ndojehúi aramo'ã guarani ndaha'éi rire peteĩ mba'e porã umi pytaguakuérape g̃uarã avei. Ha'ekuéra ohecha pe guarani peteĩ mba'e porãramo. Itajujoguaha hína chupekuéra g̃uarã pe guarani. Ha upévare tetia'épe, py'arorýpe, ha'ekuéra noñembojáiramo ápe, ha'ekuéra oipota ojeho hendapekuéra oñembo'e hag̃ua ichupekuéra pe guarani. Oikuaaseterei hikuái ha ko'ág̃a hetaiterei tetãme oĩ heta tapicha guarani rayhuhára oñemoarandu va'ekue guarani ñe'ẽme. Péicha mbykymi mbo'ehára añeha'ã ajopypaite ikatumía ha aheja hesakãhápe umi mba'e ijetu'uvéva, heta mba'e asy ohasa pe guarani ha hetaiterei mba'e porã jaguereko ko árape. Peteĩva umi apytépe ha'e ko ñande aty hína, kóa jaháramo tapykue gotyo mbohapypa ary, 30 áño, ãichagua mba'e hasynunga jahecha hag̃ua kuri. Ko'ág̃a jahecha meme. Mbo'ehára Elvira, che amog̃uahẽ ndéve heta vy'apavẽ ha opavavete mbo'ehaovusu Facultad de Derecho omotenondeha kuérape, Oviedo pegua, ko mba'e porãite pemotenondévare, jahecharamo, ñamomba'eguasúvo, ñamombaretevévo ko ñane ñe'ẽ guarani. Aguyjevetémante ha oimeraẽ mba'e ha apytáta ko'ápe pomoirũmi avei. Aguyjevete ndéve g̃uarã mbo'ehára David Galeano Olivera, ha'e hína tembikuaajára guaranimegua, doctor en lengua guarani, ha bueno, opyta pa'ũ mbykymi ikatu hag̃uáicha oiméramo jaguereko porandu. Si tenemos algunas preguntas para el doctor David Galeano Olivera, ikatuete hína jajapo chupe. Mba'etekópa hína ñaime temimbo'ekuéra? Chéve chegustaiterei hetaiterei mba'e he'íva mbo'ehára David Galeano. Ambohasapáta upéi mbo'ehára Elvira ko'ã embohasa hag̃ua chupekuéra avei. Oĩ porã, oĩ porã. Ñamyasãi hag̃uáicha chupekuéra. Oĩpa oñe'ẽséva, tohupi ipo. Teko ko'ápe ndoikói hína upéva Miguel-pe jahupi hague ñande po. Buenas tardes. Buenas tardes. Mba'éichapa Buenas peẽ, tardes. mba'éichapa profesora. Mba'éichapa nde mbo'eha Katia hína. Ha'e upeichaite. Iporãmínte mbo'ehára Katia. Ñahendu katu ne remiandu. Mba'éichapa igustoiterei ñahendu la doctor-pe eh, eh, capaz de ñambopukuve mba'e la ko ko, ko clase kóa, pero ha, chéngo ndaha'éi la guaraníme añe'ẽa porque aestudia. Che he'iháicha ko karai guasu ha ko doctor umi ñande ypykuéra ha'ehaguéicha yma eh, ndopytái la óga guasúpe porque ha'ekuéra ka'aguypegua he'i. Ha, ha che upéicha lento ahí la guarani ndaha'éi la añe'ẽa porque aike ni universidad-pe, ni porque oñembo'e la che escuela-pe, ni mba'eve, sino porque oñeñe'ẽ la che familia apytépe ha la che gente apytépe ha upéi porque che gusta ha ndojeprohibi akue chéve ha entonces añuã mbarete la guarani ha ahayhu voi ha upéicha rupi. Pero areko siempre peteĩ pregunta ha peteĩ eh, ajapose ajepi loikuaavéa chehegui pe la a, tema ápe porque ñande paraguayo común oñeñe'ẽ la eh, oje'éa comúnmente como el, eh, la mezcla del guaraní y del castellano, ajépa, upéicha ñacomunica la, ñañocomunica la calle-pe. Ha ahecha che la escuela-pe ha la oñembo'ehápe la colegio-kuérape la ñane mitã ha ñane mitãrusukuérape hasyeterei chupekuéra la aprendizaje del guaraní. Ha ha'éntengo che ko che eh, tavy apytépe en este tema, ajépa la ikatúne hag̃ua como el guaraní es una lengua parlante, eh, la escritura es tan complicada y difícil, nikatúine hag̃ua ñande, o sea, la gente oikuaavéa, o opensami okambia ko sistema kóa ikatu hag̃uáicha ñamoñepyrũ la aprendizaje la ñane mitã ha ñane mitãrusukuéra ndive eh, a través de la conversación, ajépa, pe mba'e porã ñambe'u ojupe ha ko'ág̃aicha otĩ'ỹme hikuái, porque ha'ekuéra, che la che membykuéra, por ejemplo, hasyeterei chupekuéra la guaraníme oescribi hikuái ha mucho menos la oñe'ẽ. Ha che añe'ẽ la che rógape ha roñomongeta, pero la oike jave la clásepe hikuái ndikatúi ha'ekuaa upéva omombarete hikuái. Upéva che la che quebranto la, la ñane guarani la oho la hacia las instituciones y la universidad, pero ña, ñamombarete hag̃ua pe guarani parlante. Upévante ha'ese mija, ese es mi aporte a esta clase, profesora. Aguyjevete mbo'ehára Katia, mbo'ehára David, jaguerekópa ñambohovái hag̃uáicha chupe. Ja'ekuaa chupe pe ndaha'éi ke guarani añónte pe pe hasyetereíva castellano hasyeteve, hasyeterei rasa, heta mba'e ndajaikuaáiguinte sapy'ánte ndajaikuaa porãguinte ja'e pe guarani hasyha oñemoĩke jepéma iñanakãme, ajépa. Ñande ñaporandúramo tapichakuéra mba'e ñe'ẽpa oikuaa pya'e he'íta nde castellano ha jopara. Ha ndohechakuaái pe castellano ojoparahánte avei. Ñande ja'éramo venína, andátena, decílena, pena oĩ ipahápe guaranípe, avei jopara. Ja'éramo veníke, traéle, ke llevále, ke ha pévamo guaraníta avei pe ke, ejúke, ejapóke, ndaha'éiramo ke na avei hapykuéri, decirle que na, traerle que na, ke pio kere, pio guarani, ke pio kere hína he'ínte ajépa, pe hína guaranínte avei. Vos ndaje viniste ayer he'i nde peteĩ, vos ndaje, péva ha'e guarani avei, regua'u nomás te dije, péva guarani avei, jopara porã pe castellano. Ha castellano jahai hag̃ua hetaiteve mbojojaha jaikuaarã. Castellano ngo oreko 97 reglas ortográficas ha 4072 excepciones. Guarani jahai hag̃ua cuatro reglas-nte jaikuaarã. El único problema jarekóvango la sa'ípe aravo oñeme'ẽva. Mbo'ehárango oike mokõi aravónte oreko. Ha oike ohenói la lista ha opa la hora. Castellano ngo oreko cinco. Ha chéngo upévare ha'ékuri oje'i tekotevẽ ñambojoja. Ha la otra cosa cierto la profesora Katia he'íva la oĩ heta mba'e hasyreívape pe ñamoingéva. Tekotevẽ ñañe'ẽve, che aime péape avei pe guarani ha castellano mokõive añañe'ẽ'arã ha mokõive ajahaiva'erã. Guaraníngo peteĩ ñe'ẽ oimeraẽ ñe'ẽ joguaha ha peichahápe jahaiva'erã, ỹramóngo ikatu omano ñandehegui. Ha péicha pe ñe'ẽmente avei oñepyrũ va'ekue castellano ha inglés ha francés ha upéi ojehai ha upéi oñemoñe'ẽ avei. Ha ñande pe guarani jaipotáramo hekove are tekotevẽ avei jahai ha ñamoñe'ẽ, jahai ha ñamoñe'ẽ. Jahekánte va'erã pe ha'e he'iháicha umi hasy'ivéva, heta jareko umíva rehegua. Ko'ág̃a hembypa ñande umi YouTube ha mba'e umívape ñe'ẽpoty, purahéi, káso ñemombe'u, umíva jarekopa. Ha umíva umi tekotevẽva oñembopyahu. Ko'ag̃aitéramo oĩ peteĩ aty oñemomýiva hína ikatu hag̃uáicha ombopyahu pe guarani mbo'e. Péva amombe'ukuaa mbo'ehára Katia-pe oĩha hína peteĩ aty ko'ag̃aitéramo oñeha'ãva ombopyahu. Ha omonohẽmbaite umi mba'e hasýva oĩreíva upépe. Avy'aite, profesor, avy'aite la ahendu haguére upéva porque hi'ã che la ñamba'apóramo ha jahechámo mba'éichapa ñamombarete iporãve ha si ñamba'apóva'erã la ñamombarete hag̃ua la ñane guarani ciertoite la eréa entéro mba'e voínte hasy pero oĩ ñande ári peteĩ peteĩ nde ereháicha omoinge ave ñane akãme hikuái ha la juventud ko orrechasa ha'e la guarani bueno es chuchi no entonces umi mba'e umía ikatu hag̃uáicha oformó parte de la sociedad en todos los estamentos ha ñamombareteve la ihorario la icarga horaria-pe en oimeha rupi en todos los lugares, en todas las carreras, de manera que esté al alcance de todos ikatu hag̃uáicha ñañenorgullece la ñane idioma-re, profesor. Oĩ porãiterei pene remiandu mbo'ehára Katia, javy'a nendive ha péicharã jajopýarã chupe jahupyty peve pe guarani opavave jaipotáva. Tahekove are ñande apytépe. Toikove ñane ñe'ẽ guarani. Aguyjevete mbo'ehára David Galeano, péichante opavave ha mbo'eharakuéra rérape, reimehaguére orekóva ko pyharépe ha péichante remyasãihaguére oréve pe ne remiandu ha ne arandu avei. Pe táva arandu ja'éva ñande chupe pe folklore guaraníme niko ha'eháicha pe ijukyvéva pe guarani ñe'ẽme pe héra. Táva arandu he'i táva remiandu ha táva arandu. Así que aguyjevetémante ndéve mbo'ehára David, David Galeano reimehaguére orendive kóva ko pyharépe. Mávapa oĩ pe ñomongetápe hína mbo'ehára? Ah, ya sé, avei che aprovechase asaluda hag̃ua doctor David Galeano. El año pasado ngo kuri che che réra David Cárdenas. Bueno. Iporã, iporã, profesor. El año pasado kuri añetete guareko la kóa ko tembiapo avei kuri peteĩ grupo de alumnos ndive. Akãpete kuri ko mba'asy ko'ág̃a orreina hína, entonces ndaikatúi kuri. Ha pero che avy'aiterei ko'ág̃a la rohendu haguére porque oĩ peteĩ expectativa tuicha kuri upérõ guare ha ko'ág̃a pépe expectativa oñehenyhẽ chéve g̃uarã. Porque igustoiterei jahendu la ñe'ẽ, igustoiterei jaaprende heta mba'e ndehegui, entonces péa che mende che aguyjevete ahí guie. Ha ekapaete la una otra oportunidad jaguereko jey péicha aja porque oĩngo ko'ápe roñembo roñombohete roho avei katu umi mitãrusu ojeprepara hína ambue ára oiko chugui la abogado oreko hag̃ua peteĩ pyenda porã. Entonces upéva la ore preocupación hína ore ko'ag̃aite ramo ko ko filial-pe aje para roheja hag̃ua peteĩ legado iporãva chupekuéra g̃uarã avei. Ha che korasõite aagradece nde ha avy'aiterei la participa hague kóa ko encuentro. Aguyje nde mbo'ehára, ha ág̃a peipotáva voínte, chéko aime pe peẽ pejevove che ikatúma ñañemboja ha ñamba'apo. Peichaite hína. Mbo'ehára David Galeano aguyjevete ha vokoiete upéicharamo ñaime jevýta ñomongetápe oñondive ha jaikuaami hag̃uáicha avei pe derécho ryepýpe mba'eichagua ñe'ẽ guaraníma jaipuru, mba'eichaguápa ñe'ẽ pyahu umíva oĩ hína upéva ryepýpe ha ñe'ẽ ojeipuru meme.